Аьлчи и дахар АллахӀ Дала иштта делла ду, ليبلوكم, шу зерхьама, أيكم أحسن عملا, уггар дика Ӏамал хьан йийр ю аша аьлла. Ӏеламнаха боху хӀокху меттехь, أيكم أكثر عملا, дукха Ӏамал хьан йо, хьажархьама ца боху Дала. أحسن, дика, дукха ца боху, дика боху. Дукха ярх пайда бац. Цундела шорта нах карор бу хьуна ширкаш деш. ХьаьжцӀе уьш боьлху. Ламаз цара до, марха цара кхобу, Ӏумрате уьш боьлху. СагӀа цара ло, бала цхьаллиг цхьа пайда бац. ХӀунда? وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا, боху Дала. Шена тӀебаьхкира уьш ша, яккхий Ӏамалш йохьуш, лаьмнаш санна. Ша хӀун дира царна? Махо чан санна дӀасакхоьссира ша церан Ӏамал. Оза а ца оьзира ша уьш боху. ХӀунда? И ширк деш хилла дела. ХӀунда? Цо керстаналла дина дела. ХӀунда? И муртад хилла дела. ХӀунда? Иза мунафикъ хилла дела. Аьлчи ахь дика Ӏамал ярх пайда бац, ахь еш йолу Ӏамал яцахь, боху Ӏеламнаха, цундела. Ихлас долуш, Делан дуьхьа. АллахӀан некъа тӀехь долуш. Цундела Дала кхечанхьа муха боху: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Царна да ма ца дира омар, Ӏамал е аьлла бен АллахӀан, Ӏибадат де аьлла бен АллахӀан. Муха дича мегаш дуй Ӏибадат? Хьайн луъучу кепара, хьайн луъучу хенахь до я Ӏибадат? Ца до дера. مخلصين, Делан дуьхьа хила деза, له الدين, цунна дино бохучу кепара хила деза. Цундела хьо ширк деш ахь сагӀанаш даларх, хьан сагӀа къобал дуй? Дац. Ахь муртад болх беш нах хьийзош, ахь сагӀанаш даларх хьайн алапан тӀера я ахь вуьшта даьккхина долу ахчан тӀера сагӀа даларх хьайн къобал дуй? Дац. ХӀунда? له الدين доцу дела. Цуьнан динехь доцун дела. Цуьнан динехь дац, цундела хьайн къобал дац.